Teşkermek mottır. Bu, Kyivniñ Şevçenko adına parkında ötkerilgen Kritik fikir etüv küçük aktsiyanıñ şiarı. O, Halqara aqiqiy vaqialar kününe bağışlanğan. Aktsiya vaqtında keçken adamlarğa bir oyun oynamağa teklif etildi. Adamlar yalan ve kerçek malümatnı tapmaq kerek edi. Bundan ğayrı, daa İşansañ bile teşkerip baq adlı gazeta tarqatıldı. Bu gazetada ukrain siyasetçilerniñ yalan beyanatları, sahtelerniñ añlatıluvı ve vaqialarnıñ teşkerüv qaideleri aqqında yazılğan. Yalan ya da yoq teşkermek mümkün, başta bir noqta-i nazarnı diñleysiñ, soñ daa bir qaç tanesini. Olardan eñ doğrusını saylaysıñ, eger de o bir qaç menbalarda aynısı olsa. Bizni siyasetçiler çoq yıl aldattı, biz bunı yapacaqmız, biz onı yapacaqmız, ukrainler onlarnen ne vaqıt manipulâtsiya yapqanlarını bilmek kerekler.